Lub caj pas ceeb nkaus tso peb mam tham thiaj li rov zog. Haum thiab. Ces ua lus sam tham li no rau koj txiv neej kev, txiv hauv rog, txiv cuab tsa, nej peb tug kav xwm, nej peb tug txiv qeej, plaub tug tub ua zaub, plaub tug niam ua mov, ob tug tub tu vaj tu tsev los yog ob tug tub tuav ntawd na. Nyob li luag tej luag txawj ces luag yuav hais ua riv ua rau lauj. Peb xyom cuab peb tsis txawj, peb hais ua tab ua tau xwb los nej txhob xav li cas. Luag tej luag txawj ces luag yuav hais lus paj nrog lus zuag. Peb xyom cuab peb tsis txawj, peb hais ua dab ua tuag xwb los nej ib tsoom thawj lwm tus ncig nej zam lub txim pub rau peb xyom cuab nawb mog. Tsis tas li ntawd, hais li no rau nej ib tsoom thawj lwm tus ncig, txhua leej txhua tus xws li koj txiv taw kev, txiv hauv rog, txiv cuab tsav, kav xwm, txiv qeej, tub ua zaub niam ua mov, tub sau ntawv, tu vaj tu tsev, lus sam yuav tham li no rau nej txhua leej txhua tus hais tias, luag tej laus piv txoj lus hais tias, txib nyuj ces yuav txhaum ntsev, txib lwm ces yuav txhaum zaub, tiam sis xyom cuab ces xav tau los cuag li ua, cuag li ua tsis tau, luag tej niam txiv tuag ces vaj tsev ntuag, muab yam pub tsheej yam, muab tsis pub tsheej tsis. Yuav hais li no rau nej ib tsoom thawj lwm tub ncig txhua leej txhua tus hais tias peb niam txiv tuag ces vaj tsev ntuag, txib nyuj los yuav tsis txhaum ntsev, txib nees los yuav tsis txhaum zaub es tsuas yog thov nej lub dag lub zog. Lus sam hais li no rau nej ib tsoom thawj lwm tub ncig txhua leej txhua tus hais tias, xws li xyoo no phem niaj 5 xyoo, peb txiv Noj Pov Xyooj, nws ib txhais tes ces kuj npuaj tsis nrov, ib txhais taw kuj sawv tsis ntseg. Nqaij qaug li yeev luag hais tias pw li ko rau lub thaj sam lawm thiab. Nyob li ze nraug txawv dav tub txiv txawv coob ces yuav cia nej tuaj nrog peb saib dab saib qhua, yuav tuaj nrog peb nyob lauj. Tiam sis luag tej laus kuj piv txoj lus hais tias ze zog dawb txawv dav los tub txiv kuj txawv tsawg, cuag li tsis pom qab kho vam thiab kho vam tau nej cov kwv cov tij luag tias tsoom neej cov tsav, nej tuaj nrog peb noj dab tau qhua, nej yuav tuaj nrog peb muab luag tias peb txiv Noj Pov luag tias lub ntees ploj ntas koj ntxeev li zoj, ntees tuag ntas koj ntxeev li sua no nawb mog. Rau qhov ntawd mus hais rau nej ib tsoom thawj lwm tub ncig, luag hais tias nyob li xyoo no ces phem niaj 5 xyoo, peb txiv Noj Pov nws kuj tau tuag tso peb sawv daws tseg. Xyom cuab ces ntsia lub ntuj tsaus ntuj nti zoo puab tas muab ntaub maj rov rau nkaj ntaj nkaj ntaub rov npog muaj. Xyom cuab ces tes taw tes npuab pw laj pab txwv yi ntaus tsis tshwm, tes taw tes npuab haus laj pab txwv yi ntaus tsis tau. Yog li ntawd thiaj kho vam tau nej ib tsoom thawj lwm tub ncig tuaj nrog peb luag tias sab laj, luag tias tuaj nrog peb ntas peb txiv lub ntees ploj ntees tuag. Yog li ntawd nej tuaj lawm ces peb yuav nkawd tes ua nej tsaug xws li nej ib txhia. Peb kuj tau tuaj txog tom nej vaj nej tsev luag tias tuaj kuj thawj los thov tiv khoo sawv lub mis rau nej, qhau ib me caug rau nej, muaj ib txhia peb muab lub mis xov tooj hu xwb los nej kuj xav neej xav tsav xav kwv xav tij xav txheeb xav ze, nej kuj tuaj txhij tuaj txhua lawm. Yog li ntawd yuav hais li no rau nej ib tsoom thawj lwm tub ncig, luag tias kaj ntug rov tag kis, xab theeb rov lwm hnub, nej ho muaj tub muaj nyab muaj ntxhais quas, nej ho vam tsis txog peb los tseg, nej vam txog peb, nej muab lub xov tooj hu xwb los peb yuav tuaj pab nej. Nej ntsib yam kab nej txib yam kab, luag tias nej ntsib yam kev nej txib yam kev los peb yuav tuaj pab nej tib yam nkaus li ntawd. Es peb yuav nqa tes ua nej tsaug. Dhau qhov ntawd lawm hais rau nej ib tsoom thawj lwm tub ncig, xws li koj txiv taw kev, txiv hauv rog, txiv cuab tsav, nej cov kav xwm, cov txiv qeej, tub ua zaub niam ua mov, tub tuav ntawv, tub tu vaj tu tsev, nej txhua leej txhua tus, nej tuaj nrog peb noj dab tu qhua xws li luag hais tias kev neej ces yog tuaj npaum nplooj, kev cav ces yog tuaj npaum tsuag. Peb tej poj niam xyom cuab los yog tuaj coob, tej tub tej nyab tej ntxhais tej vauv los yog tuaj ntau. Nej tuaj nrog peb nto dab tua qhuas xws li luag hais tias tej poj niam me nyuam tus txawj hais lus los muaj, tus tsis txawj los muaj, ho tau hais lus luag hais tias siab nej ib tsoom thawj lwj tub ncig los nej tsis txhob khiav, nej tsis txhob tso peb pov tseg, xws li twb muaj wb ob tug tag xyom cuab, muaj xyom cuab nej los tham hais qhia rau peb, yog tias peb ho hais tsis tau, yeej yog hais tias tsim nyog peb yuav tso nej mus lawm no los peb mam tso nej mus, tsis tsim nyog tso nej mus los nej yuav tau nrog peb nyob no na. Muaj lus sam hais li no rau nej ib tsoom thawj lwj tub ncig. Ua li puag ta kuv hais ntawd, nej ib co xws li peb kuj tau tuaj txog nej vaj nej tsev tuaj qhau ib me caug rau nej lawm. Muaj ib co peb muab lub xov tooj hu xwb los nej kuj tsis xav li cas, nej kuj xav neej xav tsav nej tuaj txhij tuaj txhua ces yog li no, hmo no wb yuav qhau ib me caug rau nej, txog rau qhov hais tias uas peb tsuas yog muab lub xov tooj hu nej xwb na. Yog li ntawd ua tsaug tag nrho rau nej ib tsoom thawj lwj tub ncig txhua leej txhua tus nawb mog. Mov tub tuav ntawv rau peb tus vaj tus tsev no nej ua siab ntev, wb tham ntxiv kawm kev me ntsis ces wb maj mam tham nej ib tug zuj zus los mus dhau qhov ntawd lawm no ces muaj dab tsi los peb mam tham ntxiv nawb mog. Lus sam tham li no rau koj txiv ntawv kev nawb mog. Luag hais tias yeej vim xyoo no phem niaj tsib xyoo, phem txog peb lub xyoo, luag hais tias lub neej kuj tsis xeem lub xyoo. Peb txiv Nom Pov luag hais tias nws ib txhais pawg kuj sawv tsis ntseg, ib txhais tes kuj npuaj tsis nrov, nqaij qaug lim yeev los txog. Yog li ntawd zej zog txawv dav los tub txib kuj txawv tsawg, tsev xyom cuab ces tsis pom qab kho vam, peb kho vam tau koj ua tub, koj tuaj luag tias koj yuav tuaj cawm kab rau peb txiv, luag hais tias nws mus cuag poj rau cuag yawg rau ntug Suav teb tom qab. Yog vam koj tuaj mus thov cawm kev rau, luag tias peb txiv mus cuag nws poj nws yawg rau ntug Suav teb tom pem. Koj yuav tuaj nrog peb tsev xyom cuab, luag tias nyiaj tshaib yoo qhis, nyiaj no nkaug ntsis, nyiaj keeb sawv lees, nyiaj lees sawv tooj. Taw suab tso haum soob khawb los yuav vam koj ua lub siab ntwb li ntev. Luag hais tias nrog peb tsev xyom cuab li koj tham ua kom xaus los nawb mog. Txiv hlob rog, lus sab hais li no rau koj nawb mog, luag hais tias yeej vim xyoo no phem niaj tsib xyoo, txiv Nom Pov ces nws nqaij qaug li yeev pw li ko lub tag sa. Luag hais tias nyob li zej zog txawv dav los tub txib kuj txawv tsawg, tsis pom qab kho vam thiaj kho vam rau koj tus ua tub los yog ua kwv tuaj nrog peb ua txiv hauv rog. Koj yuav tuaj ntaus rog rau nws laus kom tau kev mus cuag poj cuag yawg, koj yuav tuaj ntaus rog rau nws laus tau kev kom mus cuag nws poj nws yawg rau ntuj Suav teb tom qab. Yog li ntawd koj yuav tuaj nrog peb tsev xyom cuab nto dab tu qhuas, luag tias tuaj nyiaj tshaib yoo ntsis, nyiaj no nkaug ntsis, nyiaj keeb sawv lees, nyiaj lees sawv tooj. Taw suab tso haum suab khawb los yuav vam koj ua lub siab ntwb li ntev, luag tias nrog peb tsev xyom cuab li koj tham ua kom xaus los. Lus sab tham li no rau koj txiv yawm cuab tsav nawb mog, luag hais tias yeej vim xyoo no phem niaj tsib xyoo. Luag hais tias peb txiv Nom Pov nws kuj tau tuaj tso peb sawv daws tseg, luag tias nqaij qaug li yeev pw li ko lub tag sa. Nyob li zej zog txawv dav tub txib txawv coob ces yuav cia koj tus ua txiv, luag hais tias tuaj nrog peb nto dab tu qhuas, tuaj nto kev neeg qhov pem toj, tus kev tsov rog nram taug. Yeej vim luag hais tias zej zog txawv dav los tub txib kuj txawv tsawg, tsis pom qab kho vam thiaj kho vam tau koj tus txiv ua txiv, luag tias tuaj ua txiv cuab tsav, yuav tuaj pub rau nws laus noj nws laus haus, luag tias yuav vam koj tuaj ntawg li tawv rov pem, rov nram taug, yuav vam koj tuaj ntawg li tawv pub rau nws laus haus, luag tias koj tuaj lawm ces koj yuav tuaj nrog peb nyiaj tshaib yoo qhis, luag tias nyiaj no nkaug ntsis, nyiaj keeb sawv lees, nyiaj lees sawv tooj. Taw suab tso haum suab khawb los koj ua lub siab ntwb li ntev, luag tias nrog peb tsev xyom cuab li mus kom tham ua kom xaus no na. sam ces hais li no rau nej peb tug txiv kav xwm lauj, luag hais tias yeej li xyoo no ces phim niaj tsib xyoo peb txiv Nom Pov nws kuj tau tuaj tso peb sawv daws tseg. Yog li ntawd zej zog txawv dab los tub txib kuj txawm tsawg, cuag li muab nej peb tug txiv kav xwm laub li zog rau txoj txiv kev, luag tias yuav vam nej, luag tias peb tsev xyom cuab, luag tias plaub so nce tus nyias li ntsaws pov tas kab nplooj heev los yuav vam nej tuaj nrog peb theeb no. Tias peb tsev xyom cuab, plaub so nce ntug, luag tias nyias nce ntsaws pov tas nkooj cawj los yuav vam nej peb tug kav xwm tuaj nrog peb chawj. Yog li ntawd yuav vam nej peb tug kav xwm, luag tias nej tuaj nrog peb noj dab tu qhuas, yuav tuaj nrog peb tsev xyom cuab leg noj leg haus, tuaj tu plaub tu ntug tu xaiv tu lus. Nej yuav tuaj nrog peb nyiaj tshaib yoo nqhis, nyiaj no nkaus ntsis, nyiaj keeb saw lees, nyiaj lees saw toog. Tawm suab tsaus hau suab khawb los nej ua siab ntwb li pem, luag tias nrog peb tsev xyom cuab leg mus kom tag ua mus kom xaus no na. Muaj kav xwm los. Ces ua lus sam tag li no rau nej peb tug txiv qeej na mog, luag hais tias yeej li xyoo no tsev xyom cuab lawv txiv kuj tau tuaj tso lawv tseg, xws li luag tias ib txhais tes ces kuj npuaj tsis nrov, ib txhais taw ces kuj sawv tsis ntseg. Yog li ntawd luag tias tsev xyom cuab ces quaj kua muag ntws li nto puav tas, ntsia lub ntuj tsaus li nti zos puav tas ntoo maj huab txiv suav vau kawg nkaus los lawv niaj ib tog. Luag hais tias tes taus tes npuab hauv laj fab tswv yim ntaus tsis tau, yog li ntawd thiaj kho vam nej peb tug txiv qeej. Luag hais tias yuav vam nej tuaj ces nej nqaim qhov qeej lab, luag tias muaj cuaj cab dag taub. Yuav vam nej tuaj luag tias tshuab 33 yag qeej rau peb txiv ua qeej mus tu hlab chaub no na. Luag hais tias yuav vam nej tuaj ces peb yuav vam nej peb tug txiv qeej, luag tias qhov qeej lab muaj cuaj dos tiv, yuav vam nej tuaj ua vam yus yus nrog qeej xis, nej yog tuaj nrog peb tshuab lawm peb txiv, luag tias 33 yag qeej mus tu siav no. Ua tsaug nej tuaj ces nej yog tuaj nrog peb tsev xyom cuab, luag tias nyiaj tshaib yoo nqhis, nyiaj no nkaus ntsis, nyiaj keeb saw lees, nyiaj lees saw toog, tawm suab tsaus hau suab khawb los nej ua lub siab ntwb li pem, luag tias nrog peb tsev xyom cuab leg kom tag ua kom xaus no na mog. Lus sam hais li no rau nej plaub tug tub ua zaub na mog, los yog tub Tswb Kab. Luag hais tias yeej li xyoo no txiv Nom Pov nws kuj tau tso peb sawv daws tseg. Luag hais tias nws ib txhais tes ces npuaj tsis nrov, ib txhais taw sawv tsis ntseg, qaij qaug li yeeb pw li nrog lub toj sab. Zej zog txawv dav tub txib kuj txawm tsawg, tsis pom qab kho vam thiab kho vam tau nej peb plaub tug tub Tswb Kab, luag tias nej nrauj qoob tsis hloov, nrauj dab tsis nuv, nej tuaj nrog xyoo no. Luag hais tias txiv Nom Pov nws kuj tau tso peb sawv daws tseg. Nws ib txhais tes ces npuaj tsis nrov, ib txhais taw sawv tsis ntseg, qaij qaug li yeeb pw li nrog lub toj sab. Nyob li zej zog txawv dav tub txib txawv coob ces yuav cia nej cov nyab los yog cov niam ntxawm cov pog, luag tias nej tuaj nrog peb saib dab saib qhua lauj. Zej zog txawv dav los tub txib kuj txawm tsawg, cuag li muab nej laub li zog rau txoj kev tis. Nej yuav tuaj nrog peb luag tias ua mov, luag tias rau kev neej kev tsa noj, nrog li nroog rov tom tag yuav los mus pauj rau kev neej kev tsa noj. Yog li ntawd nej yuav tuaj nrog peb tsev xyom cuab, luag tias nyiaj tshaib yoo nqhis, nyiaj no nkaus ntsis, nyiaj keeb saw lees, nyiaj lees saw toog, tawm suab tsaus hau suab khawb los nej ua lub siab ntwb li pem nrog peb tsev xyom cuab leg kom tag ua kom xaus no mog. Yuav tham li no rau nej ob tug tub sau ntawv thiab. Xws li hais tias xyoo no txiv Nom Pov nws kuj tau tuaj tso peb sawv daws tseg. Yog li ntawd zej zog txawv dav los tub txib kuj txawm tsawg thiaj vam kom tau neb ob tug ua kwv los ua tub tuaj nrog peb noj dab tu qhuas, yuav vam neb tuaj sau ntawv sau ntaub sau ntawv nco kev neej kev tsav tus tsiaj tus ntsig, nco kev neej kev tsav. Luag hais tias tus txiaj tus ntsig rov tom qab, yog li ntawd neb yuav tuaj nrog peb nyiaj tshaib yoo nqhis, nyiaj no nkaus ntsis, luag tias tawm suab tsaus hau suab khawb los neb ua siab ntev, luag tias nrog peb tsev xyom cuab leg mus kom tag ua mus kom xaus no na mog.